Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Alexandra! Sino ka? Di mo ling tanday tarupam. Ken, di mo matandamagan no asino ak. Ama muna. Mabigbignak ka di pa lang. Wan mat Semestral break yung ati? Uwan. Ne, sumip niya ten. At dagos ka pa ilang iti balay. Wah, oray sanan. Ag-check-in aklangan iti hotel. Sa di na tiyang mong amabali na pag-check-inan. Amok no apay nga da ka. Gapo kini Pamela. Alexandra. Aday bagakan ka. May naigiti pa nagpukaw na. Iso ang nasa isaya. No ijay pala imiti pagsaritaan ka. Bimbintas, kan mo daw ka, Alexandra. No siyak siguro ti agyan iti syudad. Sigurado ako mintasak kan pumudawak mo. Sigurado day ta, nana. Nasaya at si Marungkar ka. Dadamag ko tinapasamak ka ni Pamela ka. Ay, una yun ang nakaladladingit, di pa nagpukaw, ti gayimaw. Ay, Alexandra, nasaya ata nakapasyar ka, balasang ka. Malaing kay ijay komidurang, nakasaganan, ti pangrabyan nyo kin ni Darius. Agsasango tayo ang mga nanaling niya. Ay, umuna kayaw. Kunada nga agsasango tayo ang mga, iso nga intayo nga rudan. Apay na ita ang make-up kit, ma'am. Make-upan ka lang, basit. Naskan mata na pintas ka, makita ti ka-chat mo. Ay, kasta ka di? Basta naskan na game ka laan, Laglagi pa, saan nga importante dito ti emosyon. Tinapatag o sarap ti panunot mo? Trabaho lang, daytoy. Mabit lang. Aday ta. Nabintas ka. Kasla dyan kaya ti ag-makeup, ma'am. Ad-adda, pinapintas na ka ti makeup. Inton sumaron no, ipapukis na rin buhok mo. Tapnad adda, pumintas ka. Ay! Agbas-basa rin ti ka-chat ko. O sige, sumango ka ni computer. Or no, sam ti webcam. Naskan ang nakatutok kan ka ti webcam. Umisam ka, Pamela. Kaya tagiti customer tinakaisam. Akachat. Inapod doon, ha? Saan nga amo ni Mami nga umayak dito probinsya? Ngam, ni Pamela ti makagapo no apay nga adda ka. Wan, kaya't puti mapan ijibalay da. Kasaritak ti kapsat na. Ay, wan gayam. Anya di ko lang nga ibagam may naigkin ni Pamela. Sakbayan nagpukaw ni Pamela. Nagsasarita dapay, kada Vanji, kan Mauricio. Nya, Day tatipod no. Naibagak matan na itaki ni Major Meneses. Ngam, nabuntog ti investigasyon. talaga addakas ita Mauricio. Idi pa ilan. Amo, adandakas apanggap na. Naskan nga ganat ta. Ayan nga ta itan tigayam ko. Gayam kumot ni Pamela. Iso akayat ko ti tumulong. Tapno mabiro ka niyan. Sapay ko matasaan ang masayang daytoy apa nagbakasyon ko. Iso lang ang tirason no apay ang nagbakasyon na. Saan lasi ka tinapukawan? Ure syakmat. Napukawan akmat iti nasinged. Kan, espesyal agayam. Sino? Ni Emily. Iti na minsan na pa nagsarita mi. Naibaga na kanya. Nga giyanan iti Amerika. Kataging gayta. Awan pa lang ti komunikasyon mi. Darius,
Kaya't kung taginana. Sige ha. Good night. Linda. Ada tok-tok-tok. Ingkano ka ta? Sikat. Nana Linda. Nay. Timot bisita kayang tok-tok-tok. Anya nga takibagana. Ay, umayon! Pinanawak ni Darius Tita Sanas. Ay, kaasimot ano kasta? Marurunak namin. Nalagip naman ni Emily. Ay, iso ngamin, ti first love na. Ay, ngam adayo anapimpintas ka ngam iso. Pudno na ita. Pudno nga ta nga addan ije Amerika? Da ita mo, ti ko na ni Darius. Namangan numang lukloko la, ay. Ay, talagan sa nga urayan ni Darius ni Emily. Crush mo kadimat ni Darius, tanda ka man. Bayan yun, Nana. Ado pa'y ti maam-amok alalaki. Ay, Linda. Tulungan taman da Alexandra ken Darius. Naskan nga iso dati love time. Ano niya? Jack, amo tayo ito'y abalita, Pamela. Adayo nga min ti balayda. Nasuli na. Namindo ang akpay lang ang anak ka umay dito eh. Ay na, sapay kumaat at dapay dito'y ti balay ti kabsat na apakinanaadan na. Alexandra, amangan nung tan na ka ni Mami. Numaamuan na nga da ka dito'y probinsya. Uray ong tanakon Tinapatag, maamak no sa dino tayan ni Pamela. Ne, nagadumat gaham na kiti babalay dito eh. Sa dino nga iti balay ti kabsat na. Ay, dayta abalay. Dayta akin igid. Iso dayta ti pagnanaadan idi ni Pamela. Well, malagip ko. Inyam amuna kan ni Pamela kanyak itinaminsan. Agyaman na ta malagip dakpay manong. Ni Darius kampiyon. Iso ti kadwa. Si kakaditi kakaiso ng anak dahil di Mr. Romy Kampiyon. Ang amom ti ama? Nagtrabaho ak iti kumpanyayo. Amom ka dino. Anya tinapasama kiti day di amak. Tisimukat kan kuha na ti dakas at tao. Naskan amatay dayjay. Iso ka di mo ti suspect sayo anangalakin ni Pamela? Iso ti amok. Iso ano makitak dayjay. Amangan numapatay ko. Hello, Corazon. Apay, anya ka di tinapasama? Saan ang nagaw-awid ni Alexandra? Anya? Nagpakada papandalang ang tipiknik ka nagiti classmates na. Ngam aking gaita, saan pa'y asin pangpad? Saan na makontak ni Mami ti cellphone mo itay? Awan nga min ti signal ko, Daddy. Matanda na ganan. Sa dino ka ditiayan mo ita? Alexandra, ibagam no sa dino ti ayan mo. Nangibaw ni dadik ti tao na nga umay mangsukon kanyak dito balayo. Naamon na gaya man nga da ka diti probinsya. Sigurado. Isublidak adagos ti syudad. Mabayag tumanin sakbay ama ka umayak dito eh. Sapay kumarot, tagkita tanto manin. Sapay ko Darius. Ni, ada nagsardeng alugan iti batog yo. Sigurado nga iso dadagitan. Darius, agyaman ak iti panangsa nga ilim kanyak ha. Awan anyaman nga. Alexandra, Apay, mabalin ka din nga alahag ti contact number mo. agap apura ang naglugan ni Alexandra iti kutsay alang sukon kenkwana. Naragsak akasalsarita gayam dahi dyan, abalasa.
Saan akaskin ni Emilay? Ha, padasin naman iti umay day ta nga Emilay. Tapakatak iti adaw nga ipaskan ko taon ti pagtortorogan na. Apay nga ta. Anya nga ta ti saan na magustuhan ni Dariauskin ni Alexandra. Wen nga rod man. Apay nga ta, ani Emily ti kayat na. Di na nga ta makita ti kinasulit kan kinasuplada ni Emily. Ay na, damagan tanto man day takin ni Dariang. Diyak magustuhan na ito yung naramit mo, Alexander. Sorry, Daddy. Kaya't ko lang ang tumulong. Tapno maamuanan no sa dinot kayan tigayom ko. Tumulong? Ang pagkadlang yung tibiyag mo. Sindikato ti mga aramid iti kastoy abang panag. Kat narigat ang maparlag. Daddy, imbestigaran nyo ana imbagda Mauricio kanda di Avanji. Isuda tinalawag nga da pa kainaigan na iti daytoy. Juan, aramidin mi ti amin nakabagan ni. Kat nasken na dumalan iti umiso a proseso ti amin. Tapno saan kami ang mateknikal. No agpayag pa iti operasyon, ang mga nanala daw to ti amin. Da kami ti makamoy ti dayta. Ala, agawid kan, taurayan na ka ni mami. Agawid kan, Alexander. Ado manindag iti mayat ang makipag-chat kanyak, ma'am. William, teka ba ulan natin bayad? Di ta bayad? At bingay mo. Ha? Ay nga, tas na maamakak sa, ma'am. Awan dakas na daytoy, nga aramidang Pamela. Trabaho daytoy. Nalagan lang nga trabaho, nga marwam kanton. Ado, di may paay na kwarta. Labi. Alexandra, napan ka ije probinsya, adi mo imbagbaga kanya? Sorry, Mami. Amok ama di tinaramid ko. Tapno amom, nagdanagakitikas taunay. Kunak no maipada ka ni Pamela. Sorry, Mami. Saan kan ang gumura kanya, ha? Ngam di mo kuman ulitin ti inaramid mo. No kayat mo ti agimbestigar ka dagiti na duma akaso. Agadal ka pa'y anaimbag. Dumtang tumat lalay ta a panawan para ka. Darius! Punasak man dahil lamisaan dito'y sa alas. Sige lang, nana, ta sa anak mat disturbo. Ay, kasta aya. Adaman ibagakan ka. Anya dayta? Naibaga kamin kanyak ni Alexandra. Kabayatan di pa nagsarsarita may. Crush na ka. Ha? Medyo akinapintas na. Adi mo ka di. Kaya? Ko? Ano mong ngaminan Wala. Di mo amo ti agarap. Pudno ka din yung baga na crush na? Doa kami kadilinda anang ibagaan na itidagta. Ay, sika naman. Ang kapoy-kapoy ka. Mabayi na kami kan ko na. Bay amon day dyan nga Emil. Saan kayo siguro nagkita? Adan boyfriend na day dyan. Siguro, nana. Tawan matanti komunikasyon mi. Ay na, naragsak kami kandilinda. No ni Alexandra. Dagbalin a GF mo, Darius. Nana, nalpas ka din ti pumpunasan nyo alamisaan. Ay, wala niya. Ay, wala gayam. Kunak nga agpunas akay nga Sa bali ba't tanti ibagbagakan ka? Sa bali ter aramidag. Tagpo na sakman. Mauricio, saan kong ngawatan tanyaman ng artikulo manipod ka? Anya.
Kasi tinaibagakan kay di eh. Ya kaya ta mapirdi ti reputasyon ti publication ko. Sama da ito'y apagiwarna, ti mabalin ko apagsuratan. Nawaya ka nagbiro, na dapat talakan ka. Nalaka kagayam, amamatpati ka dagiti sayang guseng nga uray awan ti pamanagnak mo. Linisan pa itinagan mo, sakbay ngagsubli ka. Ti panagkunam, agsubli akpay. Sanan, tandaanan da ito'y, apanangibabain mo kanya. Uray sika, ti editor ko, saan ka akabutan. Makitam ti tono ti panagsasaw, Mauricio. Nabayagtan na nagkadkadwa. Ngamitakla nga mamuan ti pudno a kinataw. Alexandra, itay pa lang agri-ring ti cellphone mo. Asino dayta, mami? Atoy, song bata. Agyaman ak, mami. Hello? Hi, Asino dayto? ni Darius. Si Kamot Gayam. Diyak ngamin na isave ti number mo. Oh, nakaawag ka man. Oh, naistorbo ka di? At nakadiraramidan? Awan. Damagak lang kumano ng Rubinte enrollment yun. Ah, saan pa'y? Intun bigat pa ilaan. Kung naklakit din, no, saan mo asong batang tiyawag ko ken ka? Apay kit na saan? Adalayan ngamin na ipagakanyak dagiti kakadwak titi balay. Dana na Linda? Well, at kakano pa naggustong kanya. Anya? Agsarita tando lang yan. Sige, umawag at tumanin. Bye. Nakadanon adagos ken kuana. Chismosa mo't dagijay ababak. Alexandra, asino ti caller? Gayam ko, mami. Classmate ko. Wen, may sala agayam. Manogot ka rin ti kachat mo, nagbayan? Damdamagan na ti account number. At account number ko. Iso ti mabalin mo nga itad. Mabit lang, ha? Nakalaan ti ATM ko. Mabit lang. Madandanagan nak. Ay, ito lang ang aramidot na ito eh. Wen gayam. I-check ko man pa ti Facebook ko. Dahito yan, ti account number ko. Ibagam, iti dahita chat mo. At ito'y na nga itinag, ti bayad na. Ma'am Vanji. Nabiro kak ti best friend ko iti Facebook. Kitaan niyo ko. Kaya mo dahita? Ni Alexandra dayta. Paymanta, kumustahan? Saan, Pamela? Ha? Ay nga ma. Nabayag kami na saan ang nagkita ka nagsarita iti best friend ko. Mamuan nanto no sa dino ti ayan mo. Apay, kaya't mo ka tingag dinamak ton ti ayan ta. Ay nga ma. Ola, adto iti account number ko. Itad ko iti kachat mo. Kumbinsiram nga gipatulon iti kwarta. Kasano ko maamakumbinser ko, ma'am? May kapan ka. Agpa-sexy ka. Nalakalangan niya. Saan ka di? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napan ka din nag-eskwela ni Darius. Itay pa Anya nga itang aramidam di ka. Padasok man mo ang computer. Diyak na padasan ka. Ay, tila pakibibiyangam di ka. Intun ko nadadaol mo day ka. Ay, saan ka madadaol? Si Kamoy. Umay kakit day, tasuruan ka man nga ang fishbowl. Tilang aray daw. Ay, sus! Umay kakit day, naglinis tani. Nakalukata dati Facebook ni Darius. Ape, analukatam day ka. Amom ti password na mo ka. Kasano nga ro day ka?
Ay, di mo laam mo. Nukas tama pa anak makitsinda. Dumagasak pa, di ako nada nga internet ka ba eh. Takno, lukatak tay Facebook ka. Bakatan. Naistom ka pa ilang iti kakasta. Oh, kastoy na iti arami edad ta. Mapanta dito'y search. Biro kan taman ni Alexandra dito'y. Apay, friend nga ta ni Darius. Tanusan na friend mabiro kam aya. Iadtan sige harap iad mo. Ay da, adda gaya pon Facebook ni Darius. Iad kuntuman mo. Uray si Kalinda. Agaramit ka mo iti Facebook account mo. Oh, apay ngay mawag ka. Kumustahan ka lang? Adaak dito'y pagadalan. Vacant me. Sika ngay? Kakalpas ti klase ni. Kuwing kayam. Ada ka di Facebook account mo? Agchat talangan. Wen, adda. Iadnak tulangan. Sige nga rin Bye. Anya ti kaya't asawan ti kanayon apa nangawag kanyak ni Darius. Agaram nga tan? Sana bali, agchat kaming tulangan inton rabi. Apay akastoy. Tagikurangan dahi ti kachat ko makita nag iti video cam. Tila damdamagan na. Kasta talaga dahi ti anegosyo, Pamela. Asino ka di dahi ta kachat mo? Pilipino, mga opisina ka no. Ibagam lang no anyaman ti kitawan niya. Sung batam dagiti saludsud na. Ay, amin ka din nga ibagana kataramida. Kaso ka ti kwarta, Pamela. Saan ka nagputan? Saan na kang an-anwan dito? Laglagi pang a computer lang ang tiwagas. Di komunikasyon mo. Oh, makita? Ada kacacak ni Dario si di computer na. Ni Alexandra nga tadayta. Birya. Panagkurakot iso. Sigurado. Ay saus. Ay naramdangan na. Saan tanton makita ti panagropro paday jay nga Emily? Apay kumasan? Wen siyempre, no agin naramda Alexandra kat Darius, awanan rason tapno umaypay dito ni Emily. Ay, wanan niya. Nakaibalustan ka ni Emily. Ti adaw apadang pampabain na kadata ide. Asino dahi ta kachat mo? Ni Darius, mami. Agar aram ka din kan kaday ta nga schoolmate mo. Diya ka mo? Kasta launay ti isem mo makichat-chat kan ko na. Kasanukit ko na lang nga umay ka no dito balay tayo. Tapno umay nakaarman, kasta ka di. Kasya nga ta, mami? Iparparipirip na ti panaggusto na ka, iha. Panagkunayo, mami. Rumbang ka di nga ayatek ni Darius? Iha. Panagkunak kat nasingpet mat alalaki. Ano siya klaamay sa? Kayat ko ni Darius aparakan ka. Ken kayat ko dagiti lalaki at taga-probinsya ngam dagiti taga-syudad. Sige, mami, ha? Ituloy ko ti makichat kan ko na. Ado ka ti damdamagan na. Tiyanek ko ti bang account ko. Adayin patulod ti kachat mo. Makita mo. Iso aday to, di bingay mo. Ay, makaigamak matlangan iti kwarta. Bukod mo ang kwarta day ta, Pamela. Kunakal ka. Saan anarikat day to? Ribo titangdan ko iti manulang nga oras sa panagchat mi. Adado pa'y, no umado ti customer mo iti chat. Magatang kunti kayat ko, ma'am. Ita, kayat mo ka di pa iti agsubli iti lukaryo?
Ikaw, ma'am. Agmauyong ka, nagsubli ka pa yan. Isa dito ikan, Pamela. Agornong ka. Iti ado a kwarta. Nana Linda, Nay, apay ka day, Dariaus. pakisagan ako madi traveling bag ko. Tagbiyahe at. Sa dino ti papanam. Pasyarak na Alexandra Ijabaleda. Anya, agpasyudad ka. Wala na. Mapan mo pa siyaran. Saan ka di aday tatirumbang no agaran ti baro iti may sa abalasan? Ay, kunakon ka. Agin inaram kayo. Di ko maununaan, Nana Linda. Mga namabasteta. Ay, sapay kumaatasan. Nasayat mo, tanapanunot mo apapan pasyaran ni Alexandra. Mati nga may, no ginaram kayo laang. Babain iti-chat kan silpaw. Namin anon adaras ang nagsubliak dito yung police station, sir. Adda ka din damag, may papaniti kapsat ko. Dante. Awan samot ng tinamnama, makitak pa iti kakaisuna kapsat ko, sir. Panag ko nakat. Nariga tayo mabirukan ti ayan ti kapsat mo. Anya? Awan din ang pilit yan ko na pumanaw. Kaya't na ti umatay. Nanabit, nakasara ka ni ti panggadan na. Biro ka dito kapsat ko, sir. Nas ka na may subli ti kapsat ko. Di kagdanag Dante. Aramidan amin dagiti tao ti kabagalanda. Tapno lang mapirukan da ti kapsat. Ay na, mami. Excited ako. Talaga matuloy ni Darius nga umay diti balay. Isumot lagayam akalayon ang nakaragragsak ka. Ira na nang awan ti klase na inton umay. Isakripisyo na ti oras kan panawan na para kan ka. Dayta tinapudno nga kayat. Sa bagay, iti nga edad ko. Saan dakmat siguro na pawilan ang makiayan-ayat. Talaga adida kapawilan, iha. Tila ang kayat mi kanidadim. Pilyam kumatilalaki apakiayan ayata. Pangun-urayak iti kachat ko. Mangtudak iti message para ka ni Alexandra. Nakaturog ni Ma'am Pachi. Saan na nga mo dahito yung aramida? Kumusta ang lang mat ni Alexandra? Sigurado, sungbatan na kadagos. Ipanaktal ko kan kwa na, nga damot ang kwartok ita. Excited ako na mang-open iti account ko. Ampok, adun ti message ng bati ni Darius. Account name, password. Agad, nailukat ko ti account ko. Sino dahi nag-message kanya? Cindy Pretty matinagan na. Kita man ti message na. Kumusta ka ni friend? Malagip nakpay ka di? Reply ka dagos. Amangan no amok dayto eh. Okay lang. Sino ka di dayto eh? Nag-reply agos. Ha? Ni Pamela. Isulakit di dayto eh. Isalpon ko. Awagak ni Daddy. Saan kanyag may sa Pamela? Adan mo. Nakita nga rod, ma'am. Adakad bam ang babae. Iso mati mangusari di may sa computer. Kasla kanya kadema ti sitwasyon na, ma'am. Ang berbero kiti trabaho, akaskan ka. Kaya't namat nga tati agpa-sexy, ti sangwanan ti kamera. Naibaga kung day takan kwa na. Kansan nga agdadamo. Adamat den kapadasan na, itimakon ko na, as cyber sex. Ituloy mo lang ang kachat ni Pamela, Alexandra. Nas ka na mamontar no sa dito ti Ayanda. Wan, Daddy.
Ket mangrugi kami mata namang plano. No kasano ti iwayat mi rin. Naibaga na kanyak nga ado ka nun ti kwartana. Kat magatang nan ti amin akayat na. Nas ka na may salakan tayo ti gayam. Amo, aramatan na lang para iti cybersex. Sige, Daddy. Taidanon ko amin nga impormasyon ang maalakkan ko, ano. Kano mapanpasyaran ni Darius ni Alexandra? Ay sos, apurado ka launay. Irananan to nga awan ti klase da. Amo batay. Numabalay hindi na kayat langan iti klase na. Wala, tadi na kayat abo mamadag iti grades na. Nalaing ni Darius. Malagip mo ka di pa'y idinagraduar da. Kat iso ti valedictorian. Wala, amok na ita. Jak malipatan. No ni Alexandra ti agbalin anubya na. Ay sos. Patyan na. Saan ang maapektaran ti panagadal na? Angam na day nga email ay awanan Saanin ang makaturpo si ti panagadal na? Malagip mo maninday ta, babae. Kunoan ta ni J. Amerika. Tuna ta day tati ko na na. Apay, pagdua-dua ka, nga adan i J. Amerika? Sos, iti day ti nga ugali ni Emilay. Saan nga adayo ang maiturad na ti agulpo? Ay patyan na, biryang. Kano linuko na tanto ba? Sikan sa laeng mat. Duwata kabilang kamutan ni Jai. Imbabaan na, tiki na tao da. Inton sumarano alawas nga umaya. Urayan na to, ha? Sigurado ka din? Sigurado ako. Awan niya min klase mi. Kat iso tinawaya nga oras ko. No aglukan ka iti bas, mapankan to sa batin iti terminal. Sige, ibagam lang ti lokasyon dya balay yun. No kasta, urayan ka langan dito balay? Anya ka di nga oras ti kayat mo akaata. Di nakman rabakan iti kasta? Saan ko nga ugali ti mga rabraba? Aramidak timbagak, Alexandra. Nagawit takayat ko ang makita ang mismo dagiti sungpat ni Pamela ken ni Alexandra. Kasta ka di. Wen, naibaga na kanyak nga agchat-chat da iti mapukpukaw agayam na. Naska na maisalakan ni Pamela. Dahil ta a cybercrime ti mangirubo ita ka dagiti agtutubo. Kaasi dagiti agbalbalin a biktima. Dahil tamat ti dakas nga epekto na. Ti baro at teknolohiya ita panawen. Pudno nga do ti maitulong na. Ngem, mas nadagdagsan ti ipaay na nga epekto kadagiti agtutubo. Matuntunan nyo nga dati pangilimlim manganda ka ni Pamela. Mangnanama kiti dayta. Kat sapay ko ma. Tasan na magupad ti komunikasyon da Pamela kaya na Alexandra. Awan pa'y magkisungbat ni Pamela iti message ko kan kuha na idinakpalabas ng altaw, Daddy. Nadamag mo ka di, no sa dino a lugar ti ayanda. Ang mga no di na kaya kasungbatan. Urayan lang ti sungbat na. Naka-online ka di akanayo. Saan ang makita ang naka-online? Nalabit, naka-hide ti status na. Ket, anya madagiti nakalanad nga impormasyon na. Sino katan na tinagan na? Cindy Pretty ti usaran ng account na. Awan mat pulos picture na. Dagiti friends na, naka-hide damat amin. Sapay ko mga rot, reply kita. Saan na bale? Taddan ti undercover na ipatulod. Man-mano na siguro nga i-open ti account na. Iti kanito ang maamuan ti ayan na. Makikoordinate kami kadagiti pulis iti dayta lugar para iti maiwayat ari. Kanayon ang langan nga impormasyon ti kasapulan mi. Oh, Daddy! At the message ni Pamela. Mabit lang tabasaan tayo. Pamela? Agi na naak pa lang dito sila ko. Makamo kayo ni tikadbam, ha?
Wan, ma'am. Amo yung man siguro nagitirong pangaramidan nyo, Wan, ma'am. Barang foreigner itan di makachat ko. Ay, labanog ang itinagmalang. Di kayo madanagan, ma'am. Adan tumanin kwarta ang maipatulog iti account Ray, ko. Toy! Hey, sir, sir! Yes, sir! So, kung mata namin na solid itong apartment. Yes, sir! Saan nyo palukusan nyo at makalibos? Yes, sir! Abay! Anyan kaya tasawon da ito? Evidence Ang power nyo. dapat nga naramitan ni! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Kamali na ito nga inaramit nyo. Sana mabalang da ito'y. Da kayo ti darum ko. Sumurot ka lang kata kami. Ma'am Panji. Kahit si Gamit Pamela, nabayag na ka nasapsapulan tigap sa kano. Apay asimurot ka, kan ni Baji. Jack ninam namatay ito, Emily. Naklaata ka talaga. Talaga nga inramtak ti Jack pa nang ipakaam mo iti umay ko, Darius. Ngam, kunak man nyo adda kay di Amerika. Forever ka di nga dak, Ijay. Mabali na kagawit no kayat ko. Emily, kinapudno na. Agbiyahe ako maita. Ha? Panawan na? Kuang amin. Darius, itatalang manangag kita. Di nagkati ka iliw. Anya matatiyan na nagkaryakon ka ni Alexandra. Alexandra, saan kan samatan anaturog? Nagbiyahe ni Darius idirabi Addan dito'y balainton madamdama, mami. Manumot lang ti oras ti biyahe. Ngam apay ajak matin maawagan ti cellphone na. Amagano, at dapat laang itidalan, iha. Iso nga urayam laangan. Talaga ajak makontak ti cellphone na, mami. Excited ka launay ngamin. Oh, nagring ti cellphone ko. Ni dadim da iti umawawag. Anya nga tati bagana. Hello? Nakita yun ni Pamela? O sige, ibagak dayta ka ni Alexandra. Agyaman na kiti panangi pakaamom iti dayta. Sige nga Rod. Bye. Mami, anya timbaga ni daddy. Iha, nabirukan dan tigayam mo. Baligi ti inwayat da arin. Alan tuktukong ti silid ni Darius. Mabainak, sikan Saan talaga natuloy ti biyahe na? Ay, dala. Siyak man lang ang timang tok-tok. Darius! Kunak nga rodin ken ka. Adda di ta unag ni Emilay. Ti awanan bain a babae. Apay nga inmay manan. Sige, agtok-tok ka bay. Iwan Darius! Apay? Disturbo ka abakat. Nakatulog pa ni Darius. Ay, Ma'am Emilay. Damagan mila kumano anya ti isagana may apam migatyaw. Ibagamin tulad ta kada kayo. Saan ang mabaling nga umay da kami disturbuan? Thank you, Ma'am. Ay, awanan, Linda. Aguray ni Alexandra, iti awan. Ay, talaga abas. Taos na ita babae. Awan mo na. Nakaturo pa lang ni Darius. Anya nga talo. Kita tilinaon ti cellphone na. Amang ano kabayatan ti kaawan ko. Kat ang damot sa bali inaram na. Kita ang man.
daytoy? Ni Alexandra? Kasi nga adda nagkinaawatan da. Padasak nga awagan. Hello? Darius? Dali na kayan mo. Itay ka pa'y orayan. Emily daytoy. Di man mauray ni Darius? Kadwa kita? Kinapun na. Nakaturog pa lang. Iso akasano ko ma, nga umay dita ayan mo. Inidap na ti cellphone na. Saan mo ang matagikwan ni Darius? Kapayat na kasap sa pulan, papayat na. Amom ka di adakis na raramitin niyo. Basta po lang ti kwarta. Kaya ka may tuloy ti panangkadal ko. Ngam saan aday ti solusyon? Perperjim lang ti pasakbayan. Kuna ni Ma'am Fanching awan mapukaw kanya. Amom Pamela, lino ko na ka idi pa ilae. Hala, agsublikan ni di pamilya. Itikapsat mo. Owen, sir. Ituloy mo ti agadal. At saan kan apaalilaw kadag ito'y aklase ti tattao. Alexandra, lukatam tiri daw. Mami, kaya't ko tagmay-maysa. Apay ka di. Anya ti mapaspasamakkan ka. Apay akas ta kamutan. Lukatam tiri daw, taagsarita ta na imbag. Bay, andak kumalaang gito'y, mami. Umawawag ni Dadim. Adda ka nun ijay presinto ni Pamela. Kan tinangawis kan kwa na iti trabaho. Di mo ka di kaya takasarita? Iha, anya ka di ti mapaspasamak ka. Agsangsangit kan samot. Sana makaumay ni Darius, mami. Tapay. Babae ti simbong pat iti cellphone na. Anya? Ni Emily dayjay. Tayo sumati ko na. Ang mga nurabrabakan na kalaang. Saan, mami? Nagsakit tayo nga naramit ni Darius. Pinaguray nagkitiawan. Alexandra? Aklo naklangan nga iti kanuman. Diyak mabalin at agikwaan ni Darius. Aldaw kaya man. Nagsakit yung ulo. Kasan pinilit nak ni Emily nga ginom. Kaya amo naman tasaan ako umininom iti arak. Di cellphone ko. Awagak man kit din ni Alexandra. Magpalawagakan ko na. Ayan ti cellphone ko. Imbatik dito yung rabaw ti lamisahan. Darius? Nakaraing kagaya man. Oh, Emily. Nagsakit yung ulo. Kasta ka di? Ti cellphone ko. Oo na talaga. Ah, Ah, daytoy ka di ti berbero ka? oh. Papingadakan ka ti cellphone ko. Mabaling ka ding isublim. Adalaing awagan. Ni ka di Alexandra? Ha? Pangasim, Emily. Ti cellphone ko. Inawag akon? Kat, imbaga, anak ka idata, idirabi. Anya? Dinilit ko pa yan ti number na. Agselosak namin kan kwa na, Darius. Saan ka din ngayon, Karim? At duha talaan? Aging ga iti panumpalan? Ha? Emily. Darius, nakasaganan ti pamigatan yaw. Saan kami amangan dito balay na nalinda? Ah, rumwar kayo kaday kin ni Emily. Well,
kaya't nakanutag pa siya. Ay, Darius, kasano nga dyan nagsaritaan nyo kini Alexandra? Nang namnam apiman ni Alexandra, inururay na ka. Apay adi mo tong palang ti karimkun kwa na. Nanalinda. Darius, honey! Mabantan! Amo, dahil unay ti kailiw ko dito probinsya. Ti presko nga angin, kan tinaulimag nga aglaw-law. Apay, Banana Q! iji ka din nagkapong Amerika. Awan ti kastoy apake. Ado! Aday pa yan napimpintas ngam dahil aparke. Ngam, nagsubliak, para kan ka. Kasta. Amon, iti kada ki jay Amerika? Sigalatan ti pang panunutan. Iso ati ka maisukat iti oray asilman. Emily, Ngam si ka? Insukat na kadagos. Dahil jay paimat nga Alexandra. Narugit na jay babae. hindi ka kumagsao iti kasta. Amay, masaksakitan ka? At na siguro pa nagustong kankwana niya. Insukat na kun kankwana? Kinapod mo na Emily. Agayong kamilahan ka ni Alexandra. Dahil tatipod mo. Talaga? Sa bagay, mamati ak iti ibagpagam, Darius. Katay tati kayat ko kan ka. One woman man ka. Ano ay nga agawid ay tanga imi Linda? Yak amaw. Awan mo't nasasaugitan niyo. Naglain nga gibaon. Sapay awan day dayaw na. Kung nga raw, tilay palpaluto na. Feeling Amerikana. Amerika? Apay, mamati ka anak yan iji Amerika day jay a babae. Isumati ko na na. Siya ka dito pagsarsaritaan nyo, da kayo anaglalaan ang babakat? Nita? Ay, kuwamaham. Saan Ay, dakang kalabanan ha? Takabalak abilinan ni Darius. Tapno ikatenda kayo. Anya! Surunak! Awan sursuro dagijay ababakat! Oh, apay Emily. Anyo pagkaskasta ha? Dagiti doa katulong mababakat ah! Siya ka din di pagsarsaritaan da? Ikatam manida! Sukatam! Emily, sana mabalinday tang ibagpagam. Gaputa kaslay sudan ti dadakkel ko. Ay, Darius! Apay ka di nga amin nga ibagak kat kontraam! Una, tano aramidat na ita. Asinong ti kadwak diti balay? Pues, suruang ida nga agdayaw kanya. Tano saan? Madaksanda. Alabayaman. Di mo tutupan nida. Masurunak lang amin. At dan sa kachat-chat mo, Ha? Awan. I-check ko lang ang dagiti email ko. nabiro ka ni Alexandra dita Facebook mo. Di mo mabiro ka. Anya? Dinilit ko matan dagiti amin a friends mo. Iso nga niya man ti aramida. Awanan ti kontak mo kada kwada. Kawit ako dito, Alexandra. Di pasek lang ti panang i-file ko iti kaso. May naig iti pan nakapukaw ni Pamela. Adi ang anak daddy. Nagpaligid di operasyon niyo. Iha. Kasla tapagparparikutan. Hindi kan makapaglibak pa eh. Panaibagan ni mamin kanya. Anya tinaramid na diya Darius kan ka. Yak kaya tapagsalitaan tayo dito aba ng daddy. Dahil tati pagpilibak kan ka iha. Natipkar ti pakinakam mo. Nasakit ang panunutan. Ngem, saan lang nga ni Darius ti lalaki.
Ado dita. Wan, Daddy. Agadal ka kiti. Di pasan ti panagadal mo. Kat nalabit. Saan ani Darius tinaituding nga para kan ka? Nadagsan ti kaso ang may tatagkan ka, Banji. Anti-human trafficking. Kat awan piyansa na dito. Naibagak matkankan ka. Ajak pulos pinilit ni Pamela asumuro. Wes, bang biro ka nga rod itinalay nga abogado. Wan, kat ipanaknak ko kan ka. Nga awan basol ko. Saan na dayta? Tikapsat ni Pamela. Desidido man amang ipilay ti darom kontra ken ka. Ita. Ibagamon, no asino dagiti kakadwam iti dayto nga operasyon nyo. Awan tidakas nga aramidan may kunak manan. Agpudno kan tumat lang siguro. Ngayon, inton mariknam ton. Ang narigat ti agtalinaet iti pagbaludan. Hoy! Sika bakat? Isardan mo pa lang ti panaglilinis mo. Apay ayah, ma'am. Kita ang mandatiplin ng tiyam abado? Nakunas-kunas! Ayah, ay kita man. Dayta! Saan ang kakontento iti trabaho? Ulitan! Ay mabit lang, ma'am. Lupasit pa iti aramida. Itan ti kayat ko! Sobrakan! Awan respetom! Abay, gapot ang babaw ng kamay, kasta di pa ng kiratom kada kami, ha? Anya? May turad na kon asong batan? Bastos ka naman! Abay ti kunam, mamati kami ang naggapo kay Jay Amerika! Ha? Anya? Amok! Lukluk-wam laang ni Darius! Hoy! Sika bakat? Alumuadang ti pa nagsasawam, ha? Hindi na ito doon kasta! Saan ka kabutan, ha? Pumanaw ka ditay! Ay, talaga pumanawak! Ha? Saan ka maanusap? Ay, anya ti kayat asawon day taw. Pumanawak kon, Linda! Makita mo, inala kon amin dagiti gamit ko. Taapay, Birya. Ay, awan ka namin itay kat. Nagapa kami ngamin kan ni Emily. Anya, Yakon maadosan ti ugali na. Isuan na saya at pumanawak lang. ay saan inak panawa. Ado dita ti mabalin ko ang pagtrabahuan asaan lang nga dita. Ay no pumanaw ka, pumanawak mo dun Ay, agrupot kan. Tagpakadatan na pa manasumang pagdidarios. Pinagsasawan lang day dya abakat! Palingkira gayam day jay! Bastos! Anya ngamin tinapasamak. Papahulit ko lang nga plantsahan na ti Badok. Kuna nagip na siya kung timang trabaho. Hindi kwan, pinagsasawan na kon. Papanawam itan tayo. Dariaus, pumanaw kamay. Anya? Ay, awan ti alwa saritan. Pumanaw kamay. Nasaysayat mat na pumanaw dan. Dagita ka di aklase ti katulong tagserbi ka data. Ang mga no sa bidungan data pay, wano takawan data. Nana Linda? Nana Beryam? Saan kayo apumana? What? Agtalinaid kayo dito balay. Anya ti makunam imilay. Alexandra, agyaman na tain may nagsinarungkaran diti probinsya. Wen, Pamela. Ngem sa anak ngagbayan. Ngamin, agsubli kami adagos kini daddy. Iso aditi restaurant iti narigagayak a pagkikitaan tayo. Tapno makapagsarita ta imba. Mamati ka kanya. Saan adakas ti imparamit ni Ma'am Vanji kanya? Lipata mo day, Chay. Tinapatan. Nakarukat ka kan ko na. Uy, Alexandra! Nilalaki nga umat asido diti ayan ka. Ni Darius! Alexandra, agsarita ta ka man. Darius? Let's go! Mabit lang, Emily. I said, let's go! Emily, kasarita pa ko man ni Alexandra. Mabit lang. Siyak na masurot dito eh. Mabantan, kaya't ko ti agawin.
No di mo kaya't nga agiskandalo ak dito'y a restaurant. Sige, Darius. Maawatan ka. Agawid kayan kini Emily. Nita ako sila pay lang titang nga babae. Kaya't mo ka dito pumutokon, Alexandra? Saan? Bayamon, Pamela. Alexandra? Apay akayat nakaakasarita ni Darius. Anya di napasama. Kabayatan ti kaawan ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Darius? Nakadanon tan diti balay nyo. Ngam apay di nakasarsarita. Kaya't ko lang kumati at palawag itay kini Alexandra. No kasta? Nasakit tinakam mo? Ta saan kayo ang nakapagsarita? Apay Darius? Asino tinapatpatid? Siya? Wano iso? Oh! Apay di naksungbatan? Emily, nagkinarita. Kung nakmatankan ka, anasingit agayam ni Alexandra. Pues, ibagakkan ka. Diyak kaya't nga agbalin kayo anasingad nga agayam. Anya? Ang... Siyak ti masurot, Darius. No anya ti diyak kayat, di mo ko maar-aramidan. Adaywam dayjay a babae. Naipaldan ni Panji. Nasayat, no madayukan kan kwa na. Tapno saan ka bayram-raman? Imadayuhak, gapo iti nakaro-arorod ko iti dayjay nga editor. Pinabainan nak, at jak malipatan, dayjay nga inaramid na. Ha! Kunakmat ngamin nga ramidon tanjay bagbagak. Lapdanak mat ngamin. Relax ka lang, Tiago. Tanaringat te agdarasudos. Nagatelantima ka mga ramat iti idul-tulit ko apal to. Go signal mo lang, Turo Rayak. Saan siguro apaltog ti aramatan, Tiago? Oray kasano. Nabayag kami ang nagkadwa iti dayjay nga editor ko. Ada pa'y matlagayam. Nabati akong sinsyam. Anya nga rod ti aramidon takan kwa na. Ikamwang iti pagnakman na. Dahil talang? Ikam iti pagnakman na at di na malipatan iti tongpal biyag na. Kasla damang dikdiktar kanyak. No anya ti aramidagan kwa na. Sika ti makamo. Tasyakmat ti makamo iti dayjay a Major Meneses. Diyak amo no apay akayat mo pay lang asublian dahil sigod abalayo. Naulimak namin itan ditoy. Dagiti langan uni ti bilit ti mangmangan. Sipat pimanaw kayo ditoy. Awanin na kaiturad anak na at dito'y alugar. Pimanaw matan dagiti kaarong bayo. Sandan akayat agsubli. Amangan ka no ngamin no agsubli dagiti kriminal. Lumabalin. Diyak kayaten apanunutan dayta, Pamela. Oh, agluwa ka manan. Kung naktumak ngamin ka, asaan tan nga umay dito'y. Nga na, pumanaw tan dito'y. Naamog na ko. Malaksid ka dagiti na palabas at trahedya itibiyag ko. Di may isa pa yan sang-sangitak kita. Tiyan niya. Kinaramit kanyak ni Darius. Di palangpas pasakit kanyak ni Emily. Maawatan ka. Awawagan ako ni Daddy. Intan Pamela. Agungat lakit di dayjay numaman na ngay mayak dito eh. Kung naktumat niya min ama pantan. Ala, inta nga rutin. Pumanaw tan dito eh.
Sige. Tuktuk mo yawat tanti merida ni Emil eh. Ay, aguray katagang sakpay. Ag nirnerbyusak nga main. Of course, Jeremy. Alam niyo, ang damot kayang ti kasarsarita na. Isoro bang lang. Unag paysaw. Aramida tayo sa parin. Sayatan ka. Mga ma. Uy, Jeremy. Eh. Abang ulang tayo nga aramida. Iso adi ka madalad. Jeremy. Sigurado magbalik kita. Jeremy ka na. Uy, nga raw do. Ay, Well, Na, what? Jeremy, sweetheart? sweetheart ka na. un sweetheart ko na na. Anya tayo aramida na ito eh. Ay, ikaw, ma'am. Ay, kuha, ma'am. Itad mi day tumirinta. Ikay kayo katipay dito ay? Wan, ay saan, ma'am? Ape, asan kayo ang nagtuktok? Ay, kuha, ma'am. Agtuktok kami kuma. Ngamlino katamutin tiri daw. Sige, dahito ti merienda, ma'am. Kahit dahil ang merienda ngayon sa kanayo. Amangan nga da sa bidong na. Iba lang niya dahil ka. Nakaturo ka kating, Linda. Sa anak ang makaturog biryang. Uray siya. Saan ama ikat iti panunot ko dyan ang ngag ko itay. Uray siya. Madikdag parparik na kanya. Uray siya mo. Dakes a babae. Malaksid a bastos. Awanan mo daw. Padapay Jeremy na. Anyagay, baybay ang takaday ang mairobo ni Darius. Ay na, day tamot ti damagag kumakan ka. Anyagay nga raw daramitin ta. Nasken ama amo ni Darius dagiti nangagta. Patyan na tangata, biryang. Ang mga nupanunutin mo't ni Darius. Adad-dadaulan talaang ni Emilay. Nagpintasan dahil tingagsapa, Darius. Sika nga mintin mo na anak kita, kiti panagriin ko. Itayak pa yan nakaring. Kat sumrag akong iti pagadalan. Darius, mamati ka nga ta, no ibagakan ka? Akayat dak asabidungan dagiti mates mo? Ha? Dahito tipod no. Ladlaw ko ngamin nga dain laok da iti juice at inimplada para kanya. Saan da ang maarami tayo ta, Emily? No sika, ngam no siya, maaramid da. Kasta kadakas dagiti katulong mo. Saan? Gaputa amin ang napatag kanya, napatagmatan ka dakwada. Apay ko mga aramidin da daytaken ka. Simple lang. Kaya't dak apatayan. Pangasim, Emily. Saan ko akayat daytang ipagpagal? Darius, saan ka din nga imapay di tapanunot mo? No apay nga anusan da ka apag Serbian? Sumarting ka. Gapot ta kayat dati makibingay iti kinabaknang mo. Emily, Ado nga minti kwartam nga imbati day ti daddy. Saan ka di? mapana ka. Maladaw ako niti klase. Sigurado ka kadi iti daytoy nga aramidan, Tiago. Sigurado ak, Mauricio. Naplano ka na laing daytoy. Amangan, no maipada ka ka ni Banji. At paligya, daytoy ti paglaing ak nga ramidan. Sige, aramidan ti planom. Hinton bigat. Linaon ton ti amin na pagiwarna ti aramidan. Nauram temperamente nga opisina yung Mr. Editor. Gulat na ito yung pasamak, Major. Isungawa na pulos na isalbara gamit mi. Di kagdanag, Mr. Editor. Madaman tipag natin investigasyon. No dayto nga uram, kat na ikagara. When not da parikot ka dagiti electrical wirings. Patya ka na ikagara na ito eh. Sakbay ti uram, at lalaki ang nakitak na may nangala iti basura mi. Kat
Mabigbig mo ka detail na nga day talanak. Saan? Panakakalugong. Ken, idag sinabat ko man timatami ng liklik aparengan na. Ang, adanatlaw ko kan ko na. Anya day ta, Mr. Red ito. Agpilay-pilay amag na. Malaing ka talaga, Tiago. Bilibakan ka. Kulak tumat. Kita, naka front page, tipan nakauram, ti sigod nga opisina mi. Awan ti makatiw kanyak no dagita laing nga bambanag. Siyakmat ita, ti sumarono, at rumabaho. Abay, di mo italag kanyak. Numari ka tanak, adamat ni Boss Nardo ang mabalin kong ayawan. Saanan ang masapol? Iso nga agsagana dayjay a Major Meneses. Maawatan na po ba? Saan mo ba na po ba? Jeremy man hindi ibagbagana. Ay, O sige, nakastabigayan mo. Umayin ka dagas. naglawag manan anang gagkuti imbaga ni Pele. Iti Jeremy, nakasarsarita na. Aging inayad ako nga umadayaw. Ay, ayan nga ta kaya ni Linda. Ay, talaga gayam adakas day dyan nga email ay. Ay, day dyan ni Linda, agsibsibog iti mula. Ay, uy Linda! Linda! Apay aya. Disturbon nakmanal nga aksibaw. Kwa, adamanin nang ko nga imbaga ni Emily iti kasarsarita na iti cellphone na. Jeremy tinagan na. Ay nyamanintay takaya. Ay na, Linda. Agpagkaad at talaga ni Darius. Ha? Ay, biryang. Kitaon ni Emily. Nakatanaw di ta biranda. Kikitaon na ta. Ala, umunod kan. Madamdamatan taon nga agsarita. Darius, rabiin. Saan ka di pa yung maturo? Madam Damanton, ag-review ako eh. Umadaling aminan ti finals mi. Kwa. Ada ko may baga. O sige, ibagam lang no niya dayta. Mawatam nga ruti baga. Kat day tamot latan pa nag-review das asikaswam. Narigat nga min dito ang subject ko. Apay, saan ka di amaragsakan? Nusak ti agbalin na cum laude iti klase mi? Siyempre, maragsakan. Ngang kayat ko nga ibaga, nga agbiyahe akin ng bigat. Anya? Oh, kita naklate imbaga. Kunaktumot nga min kang ka, saan akas karina tibaga. Awanin ti ganas ko nag-review. Anya ka diti kahit mo asawan? Amom, imawag ni mami. Kasapulan dakmanan. Ijay, Amerika? Wan, masakit nga ni daddy. Palubusan na ka di? Emily, hindi ko makayat. Awan ti maaramita. Jakmat ni namnama day to eh. Plano pa'y ko ma. Akalpasan ti graduation ko. Kat, Katanya, agkalay satan. anya? Oh, saan ka di amaragsakan, Emily? Ha? Uwan! Maragsakan ha? Darius? Dayta. Nai-upload ko amin aladawan dayjay a Major Meneses iti computer. Mabitla nga agwaras dagitoy ket makitan ton ti kaduan.
Balang-balas lang, Major Meneses. Pasensya kan, tasika, tinangidurong kanyak, ang mga ramid iti kastoy. Pinirdim ti panagayam ta. Ita, tirjak mat, ti kinatao. Nagrigat day ti research work ko. Ngamnas ka na malpas ko tap na makagradwara. Padasak man ti mangkita iti sa balasay. Ay, nijak malpas ita. Ituloy kong tulangan intong bigat. Anya day ito'y naka-upload dito YouTube. Anya day ito'y ni Daddy. Aday skandal na. Piryang, asit ganta ni Darius. Iturturod ta nga ibagad agi tinangag ta. Si kalaangan Linda, ta natorturod ka. Day taman ti ko na akong ka. Duwata anak kang apay ngay asyaklaan ti ibaw mo. Imbagla ka di ka ataklos kayo kanida Darius. Tilay bagpagam. Ala, mapantakit day. Naskin amaamon na. Kasanungay no saan natabatsyay. Makamuditan. Tinapatag. Maibagatakin ko na dagi tinangag ta. 1, 2, 3. Na, apay nagbilang-bilang kapay laang. Mga alak nga ron iti buwelaw. Ana Linda, Ay, wala kayo magayang dito Ada ko maibagamikan ka. Mabalin na madamdaman ton, tani. Agri-review ako min. Anya ka di ko matibagayo. Maipapan kan ni Emily. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Kay tutulod ko lang ka ni Emily. Agsubli ka nung aminan ni di Amerika. Nangagmay. Nga da kasarsarita na iti silpon na. Nangagmay. Tinaming adaw. Apanang dakamat na itinagan ang Jeremy. Linda, si kaman lang ang tibang itulay. ay na. Ibagbaga na nga adamisyon na dito. Sweetheart, sapay ti awag na iti daya, Jeremy. Padag ko na, May. At dadakas ang misyon ni Emily dito. Anya? Apay nagkatawa ka. Amo yung amin. Gagangay dagiti tatao iti Amerika. Nga awagan da iti sweetheart. Dagiti nasi nga dagayem da. Aya, Uwan na Linda. Nanabirihang. Naistoryamat na ni Emily day a Jeremy. Kabagyan na day jay. Di makilmat lang iti Amerika. Kasta ka de. Uwan na. hing kami nga rudan, tanay. Madisturbo kahit di pa nag-rimbiyaw. Diyos ko. Kasino tinangipos iti dayto nga skandal ni Daddy? Anya nga oras anipos dayto? Idi pa'y lakalman tirabi. Kaya't nasa wan. Nagwarasan dayto a video. Kasano nga to ang maikat dayto eh? Ang mga numabuyan ni Mami. Delikado ni Daddy dito eh. Kasano nga ikatan dayto eh? Mabayag pa iti biyahe. Namabay. Diyak kuman kayat ti agsubli dito'y a probinsya. No saan aga po iti misyon ko. Kaya't nakano nga ikalaysa ni Darius.
Alagaan natin nagtirik na na kanya. Ngam, lading ita, Darius. Saan ka nga ay ayatan? Tilang kinabaknang mo, ti kayat ko kaya. Patsyak! Iti daytoy akan ito. Pagpipiyasta handa na buy-buyaan iti internet ti in-upload ko a video ken ladawan ni Major Meneses ken jay babae na. Sa loko mga dakan kada kita. Di mo laan mo. Nabayag ang nagkadkadwa kami iti dayjay agayem ko. Amok dagiti sekreto na tadwa kami nga agkuy-kuy. Nalaing akmat tana i-record ko dagijay. Anya tagbalin nga epekto na daytay ti maysang opisyal. Ado, Tiago. Perjen na ti personal abiyag na. Katay talaunay ti tartari gagaya. Mami, saan ka na nauray a bumaba? Iso asya kung may dito silid mo. Madmadi nga mintirik na. Kaano pa'y anarik nayo dayta, mami? Nan, dapadapan kayo man. Saan kayo mat-anabara? Nasakit ti ulok. Iso akayat ko pa ti agidda. Ay, sigod anasapa kayo ngagririing. Da kayo pa'y timang ririing kanyak tunggal agsapa. Ngam, ita. Kasapulak laeng tinaan-anay nga inana. Sige, mami. Ibagak iti katulong nga umay na kayo ikan iti kaninyo dito siletyo. Awan ganas ko ang mga Alexandra. Lumami islaeng dayta. Nga, mami. Bye-bye anak ka dilaeng. Ingkakit di agiskwela. Amang ano manadaw ka. O sige nga rin, mami. Agpaimbag kayo, ha? Ay, kung kayam. Imbaga ka din ni daddy nga agawit. Jack pa'y lakaya takasarita. Ad-ad talaang nga agsakit tinakam ko no agsarita ka na. Adanti ko siya ni daddy. Anya nga tanga oras as imangpan. Sumra ka kon. Kasaritak ni daddy. Excited ako na amang ipadamag nga umadanin ti panaggraduar ko. Agpudno ka kanyak. Anya ti kayat asawan tinakitak a video kan tilitratom. Corazon. Nabayagan na luklok ko nak. Kung umiding agbalbaliw kan, ngam apay ita. Apay asaan ka ngagtagari? Corazon. Awanan ti panagtalagkukan ka. Namimpinsanan na naikat ti respeto kan ka. Corazon, pagsaritaan ta kuma. Agsinaban! No, kasta. Amon ni mami ti amin. Kunak no mailamang ko. Nagdakas ti aramid tinangipos iti dayjay a video. Ngam, asino ti akin aramid iti dayjay? Daddy, kablaawan da. Gaputa umadanin ti panagturpos ko. Iha, I'm so proud of you. Daddy, Jack kinabailan agunudan ti arapa apyo para kanya. Ipanagbalin ko akong laude. Okay lang. Tinapatag, makagraduar ka. Unkayam, ni mami, saan ka di asumango kada tayo amangan? Kasaritan tuman kiti iha. Amo matanti makagapo. Sa Sapay ko matawan epekto dayjay iti trabaho yo, daddy. dakkel ti epekto na. Naikatak iti serbisyo. Nalapit. Nasingad agayam yo tinangaramid iti dayjay. Wano saan?
Jay mismo a babae. Kaya't na kayong adadaalan. Alexandra, saan man pailang nga pagsaritahan dahi tabanag? Ano? Bakit ta? Kahit kung ay liwliwag di. Talaga ang pastos na Jay ka Emil eh. Pagbalbali din na ta ang kriminal. Ay sus, isulakit din dahi ta ti pagsangsang itam. Diyak maklon tayo Jay nga imbagbagana kan ni Darius. Uray ka ano man. Saan ta pinanunot ti kas Jay? Balbalik ta din na ta. Iso tinaglawag nga dadakas apanggap na kin ni Darius. Ngam ti takas. Saan na ta apat dyan ni Darius? Ay, nakal na ti panunot ta no awan dahi Jay nga inilay. Ngam no adda. Ay sus, pagbalinin na nga impyerno na iklabalay. Apay, awan nga tati pa nagdwa-dwa ni Darius kani Emile. Kas kumaita, kalaat-lat na nagpakada. Saan na nga ta pagdwa-dwaan no sa dino ti papanan ni Emile? Di mo panunutan dahi ta. At yaman kakit di ka pimalawag. Nala, iturog mo din dahi ta. Sakit tinakam na dahi ta. Amok na inton makaraing ka, awan ton dahi ta. Sige, maturog tan ni Rabi. Sige, magayang Pamela. Umunod ka. Nagalugat ti Gayjo, iso asim rin kaklatan. Ah, nalipatan siguro da na nalintang irigap. Sige, agtulaw ka pa eh. Thank you. Kung naklakit din mo saan kan amasangputan diti balayo. Amumat ng ti estudyante. Nakaumayag tapno kablaawan ka. Si kagayam ti kumlaude. Agyaman na Pamela. Wen gayam, kumusta ni Alexandra? Agradwar mo tanakaskan ka. Kaya't mo kating atindaran ta ti graduation na? Ha? Oo na. Apekit din na saan? O sige. Saan ta nga ibagbagakan ko na? Tapno surprise. Rason, agbiyahe kita. Agsubli ako ni di probinsya. Mapankalatan. Saanan arumbang ngakpakata ka? Ha? Agin inom ka ni Tiarak. Kaano pa yung nasurusurong tagin? Sikatin ang isuro kanyak. Tapno aramidak na ito'y akalukwan. Tinungpanak. Maiturid na kon atong paon. Rason, Jack, yung gaga. Dispensaran ako. Jack, natapalang tibagi. Pumanaw kan! Katsaan kan nga ang subsublipay? Corazon. Sige! Pumanaw kan! Katagkuyog kayo ni Tinayjay ang babae! Daddy, agsubli kayon iti trabaho yo? Wen, Alexandra. Ngam, Jack, amo. Today ito yung timaudi nga isasarik ko. Urayag lang yung dismissal order, manipot iti kang atuan. Bantayam ni Mami. Pinatas ko ang kasarita. Ngam, talagang sa dinak mapakawan. Daddy, Jack, amo. Ang dahito siguro tidusak kadag iti inararamig ko. Ang nagbalbaliw ako. Apay pailang nga mapasamak ti kastoy kanya. Kita ang Tiago, basam ti headline iti pagiwarna. Mumay, tamari ka tanak nagbasa. May katan iti trabaho ni Major Meneses. Nagbaligi ka. Kumusta matngatan ti pamilya na? Amangan no isinan ti asawa na. Lakit dia. Dakela pa kay babainan na dahito yan napasama. At naman ang plano, Tiago. Anya dahi ta, boss. Ituloy ko tinarogyan ni Pamsi. Mayat at trabaho dahil dyan. Sayang mat, no saan ama itulong. Apay nga taajak matan makontak din ba ni Emily.
Saan matan niya agon online? Dinan sa matan mabasbasa dagiti ipatpatulod ko ang mensahe ken kuana. Isut ti tartari gagaya akang runaan a bisita inton graduation ko. Ayan. Saan na nga ta ang malagip data? Sa dino nga ta ti ayan na ita. Sigod asaan ang nakalaktoy silad ni Mami. Ngam apay nga itakat nakalak. Mami! Lukatam ko matiri daw. Adalay baga. Agin inanaak. Jak kayat ti madistorbo. Mabit lang, Mami. Pangaasiyo tagsarita tayo. Sige. Umunod ka. Mami? Nabartak ka man. Nakainumak lang. Nagadudag iti nagawangan nyo iti basyo ti arak dito'y silad nyo. Agsigsigarilyo ka, Mami? Italaag ba't nga aramidak ti kaikayat ko? Agam ni dadim. Nabayagan. Alinok-loko nak. Mami, pakawanan nyo kuman ni Daddy. Sino ka kuma? Amang ibaga kanyak iti kasta, ha? Di mo mo. No kasakit. Dagiti nararamin na kanyak. Nabayagan. Pinaspasin siya. Ibagam, apakawanag. Saan nakasjay ti kalakati? Amin. Mami, nasaysaya at sano maturog kayo pa'y. Nabartak kayo kat diyo amon ti bagbagayo. Dinakdiktaran. Amok ti araramidak. Mami, Katsika, Alexandra. Total, aggraduar kan. Mabalin na kami na panawan. Hindi na kamatpudno ang naganak. Amok! Kasta ti planom, saan ka di? Sige lang! Nawaya ka apumanaw no kayat mo. Baybayan na kami latan! Mami! Ay, Biryag! Umay kan atag pipicture tayo. Sige, ituyak manting na. Mabalay! Wala na. Kapay kitin asahan. Dai, Darius Paraw. Atay ngay, kaslasaan kamot anaragsak iti day graduation mau. Naragsakak na nalinda. Ay ke, agpipicture tayo garutan ano kasta? Darius? Matuo ka na kung nagbibiyahe. Saan tapay ka di anak kadanon iti ayan da Alexandra? Asitigtan Pamela. Naimbaglakit din Nasaan ko pa ang nalipatan di imbaga ng address? Ano niya nga tati reaksyon na na makita na ta? Congratulations! Alexandra, kadlawat ka. Nakagraduar ka. Naragragsakak pa'y kumadadi. No kadwa ta ita ni Mami. Magapa kami mananitay. Sabay ngay mayak iti eskwelahan niyo. Ako na naasaan niyo umay. Tatakmat ka. Kaya kasano kumamat ama ko umay. Kahit nakainom manan. Aw. Amoy Daddy. Jak malipatan na kitimbaga ni Mami kanyak. Idi na minsan. Nasakit ka panunutan. Saan mo na nagitan pa? Agragsak tayo kiti. Kaputa graduation. Iha. Sa di mo ti kayat mo pangiselebraran. Alexandra! Patawad ka! Pamela! Alexandra, congrats! Darius! Oh, Naklatan niya? Jak
pulos ni Namnama dito eh. Ito to yun. Intayon ni Timay sa restaurant para iti selebrasyon. Intayon, Pamela. Darius. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangalan. Tangay, awan at tagari ka na kayo atwa. Siya pamangan kagdaman. Alexandra, ano ti plano? Diyak pa'y amo, Pamela. Si Kangay, Darius. Uray siya. Kasano? Narigat pa lang matiag sa uita. Tangay, nakaturpos kayo. Mabalin yun, ti mga sawa. Ha? Ah? Oh, ano ti may bagayo? Panawan kayo man langan di tilamisaan. Inakman ka doon ni Daddy, kita may salamisaan. Ah, Pamela, mapit lang! Pamela! Oh, may sangka dito. Kinapag nun. Adaan. Pag kitawag iti pamakawan. Di pananguray ko kan kay Yawan. Ngamin kat si mangpat ni Emily. Sorry. Nakarubuhata ki din. Kilaat asin mangpat ni Emily. Nalpasan day, Jay. Saan ka napagsalitaan pa? Kinapag mo na. Kalpasan ko mati graduation. Agkalay sa kami kini Emily. Ngayon, Alexandra, mabalin ka din yan talina at talataan na sinagagaya. Oo, wala. Ape kiti na saan? Sure. Friends. Oh, nag-enjoy kayo kadimat lang? Onse. Nagmayat gayam ti mapanmangan iti day a class sa restaurant. Alexandra, anya iti nagsalitaan nyo kini Darius? Kuhan. Agkasalda ka nun kini Emily. Anya? Imbaga na day takan ka? Wan, Pamela. Friends kami kanulaan. Namukla ko maakas ta timbaga na. Diya ko ni surot pa eh. Excuse me, ha? Hello? When? Umay kami. Bye. Sino timawag, Daddy? Di katulong ang balay, ha? Apay? Ni Mami. Ha? Anya din napasamak. Nas ka na makadanon tayo adago si Jibalay. Dana pasamak ka ni Mami. Daddy, anya ti kula ti doktor. Na-overdose iti sleeping pills ni Mami. Iso asaan amari. Anya? Anyan dahi ti mapaspasamak iti pamilya tayo. Kastoy ka din kadagsan ti basol ko. At numatusa. Daddy, di ako mapapasulat ti pag-iyo. Alexandra, pag-awid kayo pa ilayang iti gagayam mo. Sa kailangan kagbantay ka ni Mami dito sa ospital. Nagmayat gayam nga paiso dito yung syudad, Alexandra. Oray rabi lawag lata. Kung nagpintos dahi ti balayo. Swerte ka talaga. Nasingpet. Kung ada ka ba ulan lagi tinangampon kan ka. Day tamot ti pagyamyamanak unay, Pamela. Ano saan aga po kadakwada? Awanak ko maita dito eh. Adulat ta dagiti panubok asumangpay. Kas ko maita. Diyak mo na niya ti pagpanagan day ti simangbay nga iskandalo. Ay na, adon, dagiti panubok adimten iti biyag mo. Dahil lakit din di mo malasatan. Pamela. Ay, kaya't ka man tagbuhay ti dakkel at TV yun. Iwan mo man. Sige, agbuya ka na ta. Anya at channel ti kayat mo. Ado ti pagpilyam.
Ay, kag amin nun ano mabalin. Wala nga channel ti maala ti TV ni manong ko. Agkiray-kiray pa eh. Ay na, kompleto ti gamit ti balay. No kayat mo ti ag-computer, at damot di tabanda. Oh, apaya kita anak iti kasta. Mabalin ka di apadasan? Pamela, saan mo kuman asublian ti sinarkam idi adanda ni nakairubuan ti biyag mo? Saanan? Awan mo tan ti panunod ko sublian. Saan ta na pagsaritaan? Tadyak mo't kayat daytan alagi pa. Nagawid ka adagaws, kalpasan ti graduation ni Alexandra. Wan nana, kasano? Awan mo't ti aramito ki jay. Kumusta ngay ni Alexandra? Nagsarita kayo kada. Wan nana, ngam apagbitla eh. Kat, nakunakkan ko na. Plano ko maapakasaran ni Emily, kalpasan ti graduation mi. Ha? Naipaga ko na, tapno agserbimat tanday dyan nga imbitasyon kan ko na. Ay, Ne? Ape, nagsinaay kayo nana. awan. Dala na lagip ka, baraw. Wan gayon nana. Rumuarak mo't adagos. Adamapan ko bisitaan niya pagbaludan. Sinaw? Ni Banji. Kumusta akla? Sige nana. Panawan kayo pa. Ay, saan amabalayin apakasaran ni Darius ni Emily? Ang kasano ko maamalapdan me. No isumat ti kayak na. Kunak lagit din no sino dya ibagbagada ang bisita. Saklaan mo't daytoy. Amangan no din akong malagip. Siyak ni Darius Amamo Campion. ka. Saan mo nga ibalagi pa? Ti anak ti negosyante nga papatay mo. Sumarteng ka. Awan kinapod no ray tangay papabasol mo kanya. Tapno mo. Nabayag nga indulduling ko ti sakit tinakam ko kan ka. Kat inkarik iti bagik. Ipaay ko ti hustisya, iti napasama kiti amak. Nawaya nga garamit. Paltugan na ka. No iso di kayat mo. Aramidam. Saan ka nga gapurado, Panji? Agtuok kapay diti pagbaludan. Taday tatirumpeng nga panusan. Mami, kumusta ang tirik nayo? Nakapsotak pa'y laan. Abay nga adda ka ditoy. Saan ka di aron bang nga ag-training ka? Pudno nga da training mi, Mami. Prioridad ko timang bantay kada kayo. Baybay anak lang. Saan, Mami? Di kayo mabali na baybayan. Naaramid kon, ti pagrabbangakan ka. Isa panak ko nak. Awanan ti rason. Tapno agbiakak pa'y. Ipatpatagda kayo kini dati, Mami. Di kayo kumagpanunot iti kasta. Makunam ti kasta. Tawan ka iti sitwasyon ko. Nagsakit a panunutin. Nga iti kastoy nga edad min. Lukwan nakpailaan ni dadim. Nagkarin ni Daddy ngagbalbaliwan. Sapay kumatay kanyo pa yung iti may sagon daway na. Diyak may panamnama na ita. Ngamin, manon agon daway nga impaay ko kankuha na ita. Kumusta ni Mami? Mayatin, Daddy. Nakarecoveran. Nasaya.
Ngam nasay-saya at no da kayo amis mo ti makisarita kan ko na. Talagaan nasaktan ni mami iti napasama. Uwan. Talaga kasarita. Sa akong tibang pantay kan ko na. O sige, daddy. Tani, mapanak mo tan iti training ni. Uwan kaya miha. Imawag ito iti nag-applyan. Kat nakunada, naawat ka. Ha? Oh, agyamanak, daddy. Maragsa ka nagparakan kay kaputa nagbaligi ka. Agyamanak, daddy. Kat, da kayo. Kumusta nga iti posisyon nyo? The latest kat ikatandakan. Ha? Ayan. Natibkad lang tati pamati tanyak dagiti adda iti ngatuan. Muda ang malasatak dahil kapan ka. Pasano da ito yan, Alexandra? Sangputan, kan panawan naklatan dito balay. Apay, nauma ka ka din ngagboy-boy iti TV? Napuyag amin na channel ngay bagbagan. Matuong ka nagmadgayam. Pasensya kan Saan ka makaduan? Tadamot training ko. Wan, maawatan ka. Kan ni mami, agpapaimbag pa lang iti hospital. Naibaga kanyak itay ni daddy, ngay nyawit nan. Pamela, sika kumapay lang ang timakaamo ni mami dito balay, ha? Apay asya. Awanak namin iti sa magmamano abulan, gapo iti training ko. Iso apang nga asim. Sika kumapay lang ang timakaamo dito, ha? Kwa ko ma. Amokon, di ka madanagan. Agdas kaldom. Kaya't ko kumamantay ta Ngam anya, Saan at ngagnanayon? No maimbagan ni mami. Anya ngay taramidok diti balayo? kaya't mo asuwan. Sumrat ka iti trabaho? Wala. Sa anak ngamin anak kaadan. No kumatakas kan ka anak kaadan. Di mayat. Ay, kahit ko kumamot at adda iti opisina. Anya, Maawatan mo tanti kaya't ko asawan. Wan, maawatan ka. Sige, kadoan pa lang ni mami dito'y balay. Tapaman amalpas di training ko. Tulungan ka asumrat iti trabaho. Corazon. Apa di nakpay kaya takasarita. Saan agaputan na imbag akon? Kat napakawan kamatan. Anya pa'y kaditi kaya't mga ramidag tapno mapakawan na. Panawan na kon dito silid ko. Mami Corazon! Kayakan! Ay! Sorry! Adda kayo gaya dito, sir. Anya ka diti ibag ang Pamela. Pinilin na kami ni Alexandra. Ay, katwa ka no pailangan ni Mami Corazon. Sige, umay ka Pamela. Nasaysaya at no si kalangan ti kanayon amang kadwa kanyak. One Mami Corazon. Sir. Anda pa'y kati ipagayo ka ni Mami Corazon? Awan Sir! Rumar kayo nga rodin Tadwa kami ka ni Mami nga agchika. Bye, sir! Sika talaga. Sige, tumarak man lang. Bye-bye, Major! Makaisimakan ka, Pamela. Kastaman ti kayat ko, ma'am. Anya ka ti kayat mapagchismisan ta? Boys? Uno, showbiz. Apay nita ka lang agparang. Inururay ka itinabayag. Kunak na nalipatan na kon. Saan ka nagsakit? Saan arong ba nga ipakita ti emosyon mo? Iruhan na kon dito ay. Pangasim. Kwarta te kasapuan. Iso nga agurnungak pa'y iti kwarta. Kano? Andiyak kayapan dito ay. Hindi na minsan. Inbandaryos. Inpang tanak. Kabutang mo ka di dayjay. No siya
nairwama ko nagaramid iti dakas. Iso nga ituloy ko. Iso nga irwarnak dito kaya. Ag tinulong ta. Awan pa'y nalaw. Mapama na makaurnungan iti panggansakan ka. Irwar ka dagos. Sana ko nagpayag. Mauricio! Saan na ka panawan? Agsubli ka! Mauricio! Pasensya ka na, Pamela. Ita lang ang anak kaawag ha. Ngamin, stricto da iji training mi. Maipari ti cellphone. Kahit anyangay, kumusta di tabalay? Okay kami. Naka-recover ni Mami Corazon. Oh, talaga? Kahit kumusta dan kini daddy? Anniversary da ngamin inton umay alawas. Sapay ko matagkapyadan. Masaray activity mo sila daw. Nanota ka. Mabait na siguro. Isugat sa itadaplaan. Ahon gayam. Intad ka din ni Mami ti sweldo? Wala. Kinapado na. Dinayunan na ka. Nasayaat nga rod no kasta. Kano ka nga gawin? Ay na, jak pa'y maibaga. Iso nga ano sampay lang akad kaduan ni Mami, ha? Apay. Baka itistin lang. Jak pa'y nga rod ang muno sa dino. Umapalak maningkad ka. At datong trabaho. Aday ta ka man ako nakon. Saan ka di nga ingkarikan ka nga agbirok ta iti trabahom apaman ang makarwarak ditoy? Uy. Tungpalat day ta akarik, Pamela. Urayom lang ang di panagawid ko. Imawag ni Alexandra. Anniversary yugayam ka ni Mami Corazon, sir. Ay, narigat. Tukas tangagap apa kayo. Wan niya ron. Eh, sir. Awisan nyo ngamin iti-date. Ha? Siya kun ti chaperon nyo. Siya kun ti makaama makisarita ka ni Mami Corazon. Rombang nga ornosan yun ti bagbagiyo. Sakbay asumangpad ni Alexandra. Maragsakan na, tanaornos yun ti bagbagiyo, Mami, Daddy. Nalaing gayab nga chaperot ti best friend mo, Alexandra. Amo miha. Saan kami apimanaw iti restaurant, aging ka saan kami ang nagkapya kini Mami? Nasayaat, Daddy. Mami. Ay, ungayam. Sa dino tayan ni Pamela. Ururayan na ka di tarwar. At ka no importante nga ibaga na ka. Mayat ka man wano saan, pumanawak mo tan. Kas makitam, nagasaganan dagiti gamit ko. Kasangsangpot ko. Ibirukan ka na yan. Matapad Kabalog tagpirok iti trabaho para kanya. Apay, Pamela. Ada ka di mo nagustuhan dito balay? Napanunod ko ngamin. Kasapulan naktikapsat ko. Iso apalubusan akon. Kaya ko tiyak sulong agbirok iti trabaho. Pamela. Alaag lang ti contact number mo. Promise. Kabaala akong tagmay-maysa. Sige. No ada problema. Kontakan na klaan. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.